di video mudah. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi. Selamat sore. Di video kali ini saya mau membuat obat herbal alami untuk meredakan batuk pada anak. Nah, ceritanya kemarin itu semikal batuk. Kemudian saya buatkan 2 resep madu sama kencur. Alhamdulillahnya kok batuknya sudah reda, tidak batuk lagi. Bahan-bahannya hanya ini, kencur dan madu. Kencur ini dicuci bersih, terus dikupas, terus diparut. Ini yang sudah saya parut, kemudian disaring, ditambahkan madu. Ini kencur yang sudah saya parut. Kemudian kita masukkan di sini, kita saring ya. Tidak perlu ditambahkan air. Hasilnya seperti ini. Kemudian langsung ditambahkan madu. Madu saya pakai madu TJ aja yang murni, yang tanpa rasa. Kemudian diaduk-aduk. Nah, ini teman-teman, ini langsung dikasih ke anaknya aja. Insya Allah 2 hari langsung sembuh, karena sudah saya buktikan. Silakan mencoba, semoga Allah memberi kesembuhan yang barokah. Alhamdulillahi jazakumullahu khairan. Bismillah. Tangannya loro, tangan 2. Ini. Tangan 2 ini.